Ахмедия усын бар сөчін дәміне келем, сол қазыма дейбінді қазының пенсиясы әс, 7000 инвалидность бойынша үйде отырайынды. Жағылғаны елай, әнеге аның қазуаны үшінегі санғаны е. Все-таки экономия немного. Бізге пшергеде оруда, пенсияда житмей бұл дарулар білен, нелер білен. Шуңа көре ярынды, икапшы бұлай. Бәт бұл акциялары ашу бек әйбәт әс қазірлелер ола, Аллана рахмат елсін. Әлі қайпыр әбейлер әйтә, даже үйде бұлай келіп шықмайды бәйтелер. Үйде бұлай келіп шықмайды бәйтелер, шында үйтәм әзірле, Аллана рахмат елсін, шүпішік шілерге. Әлі семьяға әлі қайпырлар шылай етпейлер, әлі қолларын пішір бітір, әбіз ұлқат пішір бұл. Бана пішік шілерге шылқат дәр әхмет, ауыр қызмет бет бұл. Неше кішіге пішір әкерек бетін бұқыдайын күнді күнді. Ау, бек ауыр қызмет, шылай, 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 шылай,